Уыцы уӕлдай ахсджиаг къабӕзтӕй иу ӕнӕмӕнг у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад. Йӕ райрӕзтыл ныры онг куыстой ӕмӕ дарддӕр дӕр кусдзысты. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг хъӕугӕ уынаффӕтӕ бахаста. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз базилын хъӕуы 46 медицинон объектмӕ. Фӕлӕ цӕмӕй раппӕлӕм, уый ис. Ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой районты рынчындӕттӕ Лагир ӕмӕ Рахизфарсы. Цӕттӕ у Мӕздӕджы поликлиникӕ. Ацы аз капиталон цалцӕджы фӕстӕ байгом кӕндзысты Ӕрыдоны районы рынчындон дӕр. Ног корпустӕ сараздзысты республикон сывӕллӕтты рынчындоны. Дӕрддзӕф районтӕм медицинон ӕххуыс цӕмӕй тагъд цӕуа, уый тыххӕй сифтонг кодтой фелсырон-акушерон пункттӕ. Тагъд рӕстӕджы амбулаторитӕ байгом кӕндзысты Тарскӕйы, Сунжӕ ӕмӕ Хъызлары. Фӕзындзӕн ма нӕм вертолет дӕр, цӕмӕй рынчынты тагъд ӕххуысмӕ цӕттӕ кӕной. Уыцы иу рӕстӕг республикӕ архайы авд национ проекты ӕнӕниздзинады къабазы. Уымӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ис иу миллиард сомӕй фылдӕр. Сӕ фӕлгӕты ма арӕзт цӕуы тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ аныхас кодта рынчындоны сӕйраг дохтыримӕ ӕмӕ базыдта, цы сын бантыст, уый. Йӕ цӕст ӕрхӕцыд ӕппӕт къабӕзтыл дӕр ӕмӕ сын скодта хатдзӕгтӕ. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер аразын райдыдтой 2010 азы. Уӕдмӕ дзы фӕзынд дӕс корпусы. Ивгъуыд аз декабры кӕронмӕ иууылдӕр уыдысты цӕттӕ. Сифтонг сӕ кодтой хъӕугӕ медицинон техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй. Иуӕндӕсӕм мартъийы рынчынты раивтой ног бынӕттӕм. Ӕдыппӕтӕй дзы бынат ис 270 адӕймагӕн. Дӕс корпусы сты фыццаг хай. Нырма нӕ зӕрды ис, мӕнӕн хоймӕй дӕр ӕххуыс кӕнынц нӕ республикӕйы разамонджытӕ ма нӕудӕсӕм ӕмӕ ссӕдзӕм азты ма сыл хъуамӕ бафтыйа сывӕллӕтты отделени, дӕлӕ ныр сывӕллӕтты рынчындоны ис, нӕ зӕрды ис, цӕмӕй уырдыгӕй рацух кӕнӕм, ма ардӕм скӕнӕм, цӕмӕй дӕр уым дӕр тарнизы чи равдисын кӕны, уыцы микробтӕ уым дӕр къаддӕр уой ӕмӕ иннӕ сывӕллӕттыл куыд нӕ фтуой, уый тыххӕй. Ӕмӕ нӕ уырны, ӕмӕ уыцы хъуыддаг дӕр нӕ къухы бафтидзӕни тагъд рӕстӕджы. Ивдзинӕдтӕ ӕрцыд тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны дӕр. Ам 2010 азы балхӕдтой ног кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ аппараттӕ. Афтӕ фӕфылдӕр сты наркозы рӕстӕг рынчынтӕн улӕфӕн цы аппаратты ӕххуыс кӕнынц, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма рынчындоны райдыдта кусын ног лаборатори. Йӕ ифтонгӕимӕ йӕ куыстӕй дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Архайдзысты дзы анализты ӕппӕт хуызтимӕ. Хъӕугӕ ӕххуыс лӕвар. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Мититы Астаны ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм дыккаг лаборатори Ирыстоны нӕй. Всем известное гастроэнтерологическое отделение. 2010 азы иууылдӕр кӕй зонынц, уыцы гастроэнтерологийы хайад уыдзӕн цалцӕггонд. Уымӕй уӕлдай ма цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уыдзысты гинекологийы дӕр. Палатӕтӕ иууылдӕр дзуапп дӕтдзысты европӕйаг домӕнтӕн. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ иууылдӕр ӕрвыст ӕрцыдысты ӕмӕ тагъд рӕстӕг куыстытӕ райдайдзысты. Уыцы ивдзинӕдтӕ хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзысты, медицинон ӕххуыс райсынмӕ чи ӕрбацӕуы, уыцы адӕмимӕ куыстыл. Ивгъуыд азы Ирыстоны фӕзынд иугонд номыр тагъд ӕххуысмӕ дзурынӕн. Фыццаг рӕстӕг республикӕйы цӕрджытӕ ивддзинӕдты пайда нӕ бамбӕрстой. Ныр районтӕй исчи дохтырмӕ куы фӕдзуры, уӕд бахауы Дзӕуджыхъӕуы тагъд ӕххуысы станцӕмӕ. Уырдыгӕй та оператор ссары рынчынмӕ хӕстӕгдӕр цы бригадӕйы къорд ис, уый ӕмӕ йӕм ӕй арвиты. Уымӕй уӕлдай ма ныр ӕппӕт районты аппараттӕ ӕмӕ хӕдтулгӕты уавӕртӕм дӕр уӕлдай ӕркаст цӕуы. Зӕгъӕм, районы исты аппарат куы асӕтта, уӕд уырдӕм уайтагъддӕр арвитдзысты ног. Ивддзинӕдтӕ нын дӕттын спайда кӕнын рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Кӕд мӕ бригадӕ и ӕндӕр районы ӕмӕ йӕ бон нӕу ацӕуын вызовтӕм, уӕд иннӕ районӕй гӕнӕнимӕ рацӕуа рацӕуой дохтыртӕ. Уымӕ гӕсгӕ рынчынтӕн се ххуыс тагъддӕр хӕццӕ кӕнджын. 2010 азы ӕнтыстджын ӕрмӕст медицинӕйы нӕ рауад. Республикӕйы хицауад бадзырд бафыста паддзахадон корпораци Ростехимӕ ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад КАМАЗ-имӕ. Уымӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты уӕззау хӕдтулгӕты цалцӕггӕнӕн центр. Уымӕн равзӕрстой сӕрмагонд бынат, завод Бином-ы бӕстыхӕйттӕй иу. Йӕ фӕзуатмӕ гӕсгӕ бынат уадзы уыцы иу рӕстӕг цалцӕг кӕнын дыууын фондз КАМАЗ-ы. Фидӕны ма уымӕй фылдӕр. Уыимӕ дзы фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ. Ацы бынат цӕттӕ кӕнынц уый тыххӕй, цӕмӕй дзы фидӕнмӕ Уӕрӕсейы ӕфсады цы хӕдтулджытӕ, уыдон уыдоныл архайой, хӕлцӕ уыдон раст кӕнынц, архайынц сыл, цӕмӕй сӕ бацӕттӕ кӕной. Ацы бынат йӕ кӕронмӕ куы бацӕуа, йӕ хъуыдыйӕ, йӕ фӕндӕй, уӕд уыдзӕнис тынг хорз бынат. Ахӕм бынат уыдзӕнис, кӕцы фӕзындзӕнис бирӕ куыстон бынӕттӕ, уыдзӕн дзы. ахӕм бынӕттӕ, кӕцытӕм ӕрыгон фӕсивӕд исын байдайдзысты, цӕмӕй куыстыл ахуыр кӕной, уый. Хорз хабӕрттӕ ууыл нӕ фӕвӕййынц. Ивгъуыд ныстуаны рӕстӕг республикӕйы сӕргълӕууӕг бадомдта хъӕууон хӕдзарады министрадӕй фӕфылдӕр кӕнын кондады бӕрц. Бӕрнон кусджытӕ хъуыды бамбӕрстой ӕмӕ йыл бацархайдтой. Афӕдзы хатдзӕгтӕ зӕрдӕ рухс кӕнынц. Сагъд ӕрцыдысты ног дыргъдӕттӕ, сӕ фӕзуат 600 гектарӕй фылдӕр. Мӕздӕджы районы ныссагътой 102 гектары сӕнӕфсир. 2000 ӕстӕсӕм азы хъӕууон хӕдзарад йӕ ӕнтыстдзинады уӕлдӕр къӕпхӕны сӕрты ахызт. Мӕнӕуы ӕндӕр нӕмгуыты тыллӕг афӕдзмӕ рауад 763 000 тонны. Ахӕм тыллӕг республикӕйы иу сезонмӕ ӕрӕмбырд кодтой фыццаг хатт. Уымӕй уӕлдай ма сырӕзтысты дзидза ӕмӕ ӕхсыры кондадтӕ. Фӕфылдӕр сты фосы рӕгъӕуттӕ дӕр. Ивгъуыд аз сыл бафтыд 7 000-мӕ ӕввахс. Уыдонӕй 1000 ӕмӕ 300 республикӕмӕ ӕрбаластой гранттӕ кӕмӕн байуӕрстой, ахӕм фермертӕ. Сӕрмагонд федералон программӕмӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ ӕрхауд фадат хъӕуты адӕмы цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Было завершено строительство фельдшерско-акушерского. Толдзгуны арӕзт ӕрцыд амбулатори. Горӕтгӕрон районы хъӕутӕй иумӕ та бауагътой газ. Ацы аз уыцы мадзӕлттӕ дарддӕр архайӕм. Ольгинскӕйы хъӕу адарддӕр кӕндзыстӕм дондӕттӕн хӕтӕлты баивыны куыст. Горӕтгӕрон районы Иры хъӕумӕ та газ бауадздзысты. Хӕтӕлдоны хъуамӕ саразӕм амбулатори. Ахӕм проекттӕ нӕм нырма бирӕ ис. Ӕгас республикӕйы цӕрджытӕ зӕрдиагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый ӕрцыд. Декабры мӕйы байгом сывӕллӕтты технопарк «Кванториум». Сывӕллӕттӕ нӕм амонынц наукӕйы фондз къабазы сусӕгдзинӕдтӕ: биоквантум, хай-тек лаборатори, робоквантум, промышленнон дизайн, IT-квантум ӕмӕ аэроквантум. Уыимӕ алцыдӕр лӕвар. Ацы хабар республикӕйы ахуырады сӕйрагдӕр цауы. Фӕлӕ уымӕй дарддӕр ма цы радзурӕм, уый ис. Риссагдӕр фарстатӕй иу, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕнынц, уый. 2008 азы республикӕйы районты арӕзт ӕрцыдысты ӕмӕ райдыдтой кусын цыппар рӕвдауӕндоны. Дыууӕ дзы ис Беслӕны, иу Алагиры, иу та Ӕрӕфы районы Советон хъӕуы. Алкӕм дӕр дзы ис 130 бынаты. Фидӕны азмӕ дӕр ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрадмӕ ис стыр плӕнттӕ. Абон рӕвдауӕндӕтты бынӕттӕ нӕ фаг кӕнынц 2 минмӕ хӕстӕг сывӕллӕттӕн. Ацы аз сӕ нымӕц фӕкъаддӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ ацы аз самайдзыстӕм ног, хсӕз ног рӕвдауӕндӕтты. Уымӕй уӕлдай ма 17 рӕвдауӕндоны уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ дӕр скӕндзыстӕм. Фӕсивӕдон политикӕйы рӕзты дӕр нӕ ацыдысты. Ӕрыгон фӕлтӕры раст куысты ӕвдисӕнтӕй иу Цӕллагты мӕсыджы проект. 2008 азы йӕм базылдысты ӕмӕ дзы скодтой музей. Проекты автор Цӕллагты Зауыр йӕ хъуыдыимӕ фыццаг ацыд форум Машукмӕ. Уым рамбылдта грант. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕкӕсджытӕ йӕм бирӕ уыди. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр бабӕрӕг кодта комплекс ӕмӕ раарфӕ кодта, чи сыл куыста, уыцы адӕмӕн. Абоны бон нӕм бирӕ адӕм ӕххуыс кӕнынц, кусынц, бирӕтӕн уже сӕхи проекттӕ ис. Ацы проекты мидӕг чидӕр кинотеатр кӕны уым ӕмӕ кӕм ӕвдисдзӕн ирон кинотӕ ӕмӕ уыцы кинотыл ахуыр кӕндзӕн куыд сывӕллӕттӕ, куыд нӕ адӕм раздӕры рагон цардыл, куыд цардысты, цы куыст кодтой. Ӕндӕр чидӕр бӕхтӕ хъавы уым бакӕнын уыцы комы. Ӕмӕ ахӕм проекттӕ ма дзы бирӕ ис. 2008 азы цӕгӕй дӕр ӕнтыстджын рауад. Профилон уагдӕттӕ разӕй баззадысты сӕ куыстӕй. Фидӕнмӕ ма ис бирӕ пълӕнттӕ ӕмӕ хъуыдытӕ. Сӕ сӕйраг у адӕмы царды уаг фенцондӕр кӕнын ӕмӕ йыл кусдзысты. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Хъодзаты Зауыр, Гаппуаты Хетӕг. Ахӕм хабӕрттӕ.